les jeunes après ça de ça semble toujours en tête pour le 63, le Rouillard. Là. Ça roule à Saint-Henri aujourd'hui. Oh, on a manqué d'échapper pour le Garotin. En préparation sur la fausse ligne de départ, on demande les jeunes et les dames en préparation sur la fausse ligne de départ. La place des jeunes et les femmes par la suite.